Halo teman-teman, kembali lagi bersama kakak nih. Kakak sekarang ingin melanjutkan yang kemarin teman-teman, mencari mainan di halaman belakang rumah. Ini sekarang kakak sudah di lokasi teman-teman, bersama keranjang ini lagi. Lihat, wah keranjang ajaib ini, selalu hoki kakak. Kita langsung cari teman-teman. Wih, ada tiang listrik teman-teman. Wih, itu di belakangnya apa teman-teman? Lihat. Wih, wah, ini ada pistol teman-teman. Wah, pistol bagus ini. Wah, ini tipe apa ya? Gak tahu kakak. Wah, tuh lihat. Wih, berbunyi. Kita langsung masukin keranjang teman-teman. Wah, bagus. Pertama-tama ini sudah mendapatkan mainan yang sangat bagus teman-teman. Mari kita lanjutkan. Wih, wih, ini apa teman-teman? Wah, lihat. Wah, mobil-mobilan teman-teman. Lihat, tapi ini bannya sangat besar teman-teman. Lihat, berwarna hitam dan hijau. Wih, bagus sekali. Lihat, bisa diputar-putar. Wah, bagus sekali. Langsung kita masukkan keranjang teman-teman. Wah, langsung mendapatkan 2 mainan besar teman-teman dan bagus. Mantap. Kita lanjutkan teman-teman. Ih, langsung mendapat lagi teman-teman. Lihat, ada yang putih-putih. Wah, ini di halaman belakang rumah sangat banyak mainannya teman-teman. Bagus sekali. Wih, ini gerbong kereta yang ribet teman-teman. Wah, gerbong kereta penumpang. Ih, lihat. Langsung masukkan teman-teman. Wah, ada mobil-mobilan teman-teman. Ini kakak mendapatkan mainan mobil sedan berwarna putih teman-teman. Lihat. Wih, bagus sekali. Mantap. Kita lanjutkan teman-teman. Kira-kiranya mana lagi ya? Tuh, ini belakang rumah kakak sangat banyak sekali rumput-rumput. Wah, itu lihat teman-teman. Ada warna biru. Wih, bagus sekali ini. Wah, kereta Thomas teman-teman. Lihat. Wih. Wah, lihat Thomasnya lagi tersenyum teman-teman. Tuh, lihat. Ya, ini bagian masinisnya teman-teman. Wah, bagus sekali. Wah, langsung kita masukin keranjang teman-teman. Wih, lihat. Sekarang udah banyak. Sampai keranjang kakak hampir penuh. Wah, kalau begitu, sekian dulu video dari kakak ya. Mudah-mudahan kalian senang sekali dengan video ini. Jangan lupa like video ini dan subscribe ya teman-teman. Dadah, salam mainan.